Hello. Orbom mai. Lapen mo thedunra dingdunra, monit aphan ho-or piduntu, ajatduntu pusi jo netum jo pini solangdo Karbi arat ta pini pachetongdunsi, jo. Lasi jo netum pini World Environment Day ta nangphan nangpadinglo, nangpathelo dei, nangchatdun pame, non ajatdun non, thedun non, dingdun non, o dei, ho. Chan punon, jar punon, monit aphan abin. Acha, acha. Kadokave kerap kajin. Konat lo korte la nang-ik ho? Kuligaon? Kuligaon ITI alongsi laso thengpi eponlo. Okay, happy Environment Day, dei korte. Environment Day. Okay, thank you. Pachetrong eponlo. Morning first lo, lasi. Ansose ta abin padulong aphansi. Dak media, KSA, cherapsi pini, ipiro nang ipangchinglo jo. Okay, thank. Okay, okay. Korte harjan nidim ta pini em thako.